s'appelle destinée. Déjà, nous étions sur le bateau. Déjà, je partais. J'étais au large. Quand m'arrivant tout d'un coup comme l'échéance d'une dette, le malheur à la mémoire fidèle se présenta et dit « C'est moi. Tu m'entends? Allons, rentre !» Et il m'enleva. Ce ne fut pas long. Et me ramena comme on rentre sa langue. Déjà, sur le bateau, déjà l'océan aux voix confuses s'écarte avec souplesse. Déjà l'océan dans sa grande modestie s'écarte avec bonté, refoulant sur lui-même ses longues lèvres bleues. Déjà le mirage des terres lointaines, déjà. Mais tout à coup, quand le malheur prenant son panier et sa boîte à pinces se rend dans les quartiers nouvellement éclairés, pour voir s'il n'y a pas là un des siens qui aurait essayé d'égarer sa destinée, quand le malheur, avec ses doigts habiles de coiffeur empoigne ses ciseaux d'une main, de l'autre le système nerveux d'un homme, frêle échelle hésitante, dont les chairs dodues tirant des éclairs, des spasmes, et le désespoir de cet animal de lin, épouvanté. Monde exécrable, ce n'est pas facilement qu'on tire du bien de toi. Celui qui a une épingle dans l'œil, l'avenir de la marine à vapeur anglaise ne l'intéresse plus. Dormir, s'il pouvait seulement dormir. Mais la paupière recouvrant son mal comme une brosse. Sur un œil, pour peu qu'on le sorte convenablement, on peut aussi faire tourner magnifiquement des assiettes. C'est merveille de voir ça. On ne se lasserait pas de regarder. Mais celui qui en souffre de cet œil prend à ce jeu une part qu'il revendrait volontiers. Ouh, il ne se ferait pas prier. Oh non, ou du moins pas pour longtemps.